En við erum svona að gera tilraun til þess að vera með rafrænan bæjarstjórnarfund, þannig að ég vona bara allt gangi vel. Fyrir okkur liggur dagskrá í 6 liðum og ég ætla að leita afbrigða vegna útsendra dagskrá og fá að fella niður 5. lið COVID-viðbrögð og það verði bara skýrsla bæjarstjóra sem snýst meira og minna COVID. Þeir sem geta samþykkt það, gefið merki. Það 11, takk fyrir það. Og þá snúum okkar dagskránni, fyrstilegur dagskrá fjárhagsáætlun Akureyrarbæjar 2020 viðauki og til máls tekur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar, hér lagður fram viðauki númer 3 fyrir fjárhagsárið 2020. Viðaukinn vegna 3 atriða, það í fyrsta lagi vegna skiptingu fjármagns til þróunarstarfs í leik- og grunnskólum. Í öðru lagi fjárhagsleg aðkoma Akureyrarbæjar að heimsmeistaramóti kvenna í íshokkí og í þriðja lagi tilfærsla frá framkvæmdaáætlun yfir á rekstraráætlun til uppbyggingar í Grímsey og Hrísey. Þetta í rauninni, þessi 2 fyrstu liðir eru bara millifærslur milli rekstrarliða og hafa ekki áhrif en hins vegar erum við að færa þarna í þriðja liðnum frá framkvæmdaáætlun yfir á rekstraráætlun vegna uppbyggingar í Hrísey og Grímsey. Og þetta eru fjármunir sem ætlaðir til hverfisráða til ráðstöfunar. Rekstrarafkoma aðalsjóðs verður rúmum 15 milljónir króna lakari og eign fjárfesting lækkar rúmar 15 milljónir fyrirgefðu. Og þetta er hér lagt fram til samþykktar. Það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sinni, orðið laust.
Sem enginn hefur hvatt sér hljóðs þeir sem geta samþykkt þetta gefur merki. Guðmundur, já. Það er 11, takk fyrir það. Þá koma öðrum liða dagskrá Rangavellir, umsókn breytingu á deiluskipulagi vegna Hólasandslínu 3 til máls tekur bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta var 4. liður í fundargerð skipulagsráðs frá 2. apríl 2020. Lögð var fram að lokinni auglýsingu samkvæmt 1. málsgrein 41. grein skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010. Tillaga að breytingu á deiluskipulagi Rangárvalla vegna framkvæmda við Hólasandslínu 3. Tillaga var auglýst þann 20. janúar 2020 með athugasemdafresti til 12. mars. Ein athugasemd barst á kynningartíma auk þess sem fyrir liggur umsögn frá Vegagerðinni. Þá liggja fyrir viðbrögð Landsnets við innkominni athugasemd þar sem meðal annars kemur fram að lækka megi hámarkshæð á lóð númer 1 úr 15 metrum í 14 metra. Einnig er lögð fram tillaga sviðsstjóra skipulagssviðs að svörum við innkominni athugasemd og umsögn. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að deiluskipulagsbreytingin verði samþykkt. Jafnframt að tillaga að svörum við athugasemd og umsögn verði samþykkt. Það var bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson lokið máli sínu, orðið er laust. Þar sem enginn hefur hvatt sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt tillöguna gefur merki. Það eru 11, takk fyrir það. Þá kom að 3. liða dagskrá Eyrlandsvegur 31, breyting á deiluskipulagi og til máls tekur bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta erindi var tekið fyrir á fundi skipulagsráðs og var lögð fram að nýju að lokinni grenndarkynningu tillaga breyting á deiluskipulagi sem nær til lóðarinnar Eyrlandsvegar 31, sem felur í sér að heimilt verður að rífa núverandi hús og byggja nýtt, alltaf 250 fermetra hús í staðinn. Afgreiðslu málsins var frestað á fundi skipulagsráðs 10. júlí 2019, þar til fyrir lagi viðbrögð umsækjenda innkomnar athugasemdir og eru nú lögð fram frumdrög að nýbyggingu auk viðbragða við efnisatriðum athugasemda. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að deiluskipulagsbreytingin verði samþykkt með þeirri breytingu að byggingarreitur á suðurhluta lóðar verði 2 metrum fjær lóðamörkum en gert var ráð fyrir samkvæmt grenndarkynntri tillögu. Jafnframt að samþykkja tillögu að svörum við athugasemdum. Það var bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson lokið máli sínu, orðið er laust. Sem enginn hefur hvatt sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt deiluskipulagsbreytinguna gefur merki. Það eru 11, takk fyrir það. Þá kom að 4. liða að dagskrá, það er starfsáætlun og stefnuræða skipulagsráðs og til máls tekur formaður skipulagsráðs Tryggvi Már Gjörsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við lifum á viðburðaríkum tímum COVID-veirunar og afleiðingum hennar. Tímabili sem við sjáum ekki enn fyrir endan á og ljósta áhrifin mun gæta lengi. Hvað skipulagsmál varðar hefur COVID-veiran aukið óvissun á íbúðamarkaði og nú eru nokkuð dæmi að þróunaraðilar sé að kanna möguleikana á því að skila inn lóðum og þegar hefur einnig lóð verið skilað inn. Umræða snýr að því hvort hægt sé að fresta verkefnum og létta á skuldbindingum þróunaraðila þangað til þeir sjá betur fram í tímann. En engin ákvörðun hefur enn verið tekin slík úrræði. Þó má geta þess að unnið er hörðum höndum innan bæjarins að leita leiða til að létta undir með atvinnulífinu eins og sjá mátti til dæmis í fyrstu aðgerðaáætluninni sem birt var núna í byrjun mánaðarins til að bregðast við áhrifum vegna COVID-19. En það er skrítið að halda stefnuræðu skipulagsráðs á slíkum óvissutíma eins og nú er. En leið er mikilvægt að reyna að horfa áfram veginn og tapa sér ekki alveg í bölmóðunum. Það eru forréttindi til dæmis að taka þátt hér í fyrsta formlega stafræna fundi bæjarstjórnar Akureyrar. Og það er ætlun mín í dag að gefa ykkur yfirsýn yfir stöðu skipulagsmála Akureyrarbæjar og hver stefna skipulagsráðs er í þeim efnum. Ég ætla mér að svara spurningum: hver er stefna skipulagsráðs? Hver eru helstu skipulagsverkefni framundan? Og hver er staða byggingar og skipulagsmála á Akureyri með tillit til uppbyggingu íbúðasvæða, atvinnusvæða og opinberrar uppbyggingar? Loks er örlítil persónuleg hugleiðing áskorunum í skipulagsmálum ásamt lokaorðum. Hefst á leikur. Hver er stefna skipulagsráðs? Stefna skipulagsráðs á kjörtímabilinu er yfirfarin og samþykkt ár hvert samhliða gerð starfsáætlunar. Samkvæmt henni eru lögð áhersla á eftirfarandi verkefni.
Fyrsta lagi, þéttingu byggðar í góðri samvinnu og samráði við íbúa og aðra hagsmunaaðila. Í öðru lagi, tryggja nægjanlegt og fjölbreytt framboð lóða innan sveitarfélagsins, bæði íbúð og atvinnulóða. Í þriðja lagi, uppbyggingu í miðbæ Akureyrar og hafnarsvæði í nágrenni við Hof. Í fjórða lagi, uppbyggingu á þróunarsvæðum og Oddeyri, þar sem meðal annars verður heimilt að byggja íbúðir og núverandi athafnasvæðum. Í fimmta lagi, endurskoðun deiliskipulags íþróttasvæða í samræmi við íþróttastefnu Akureyrarbæjar. Í sjötta lagi, koma á rafrænni stjórnsýslu í meðferð skipulags- og byggingamála. Og í sjöunda lagi, endurskoða ýmsar verklagsreglur, svo sem reglur lóðaveitingar, stöðuleyfi fyrir gáma, götu- og torgsölu, skilti og lokanir gatna. Sum þessara verkefni komið vel á stað, sum þess eðlis að við erum alltaf að vinna í þeim og svo eru þetta einhver sem við erum komið styttur á leið. En hver eru helstu skipulagsverkefni framundan í dag og hver er staða þeirra? Fyrst langar maður að nefna uppfærslu miðbæjarskipulags. Árið 2019 var ákveðið að fara í vinnu við að breyta deiliskipulagi miðbæjarins með það að markmið að geta úthlutað nýjum lóðum á svæðinu án þess að fara í kostnaðarsama breytingar á núverandi innviðum. Ekki heildar endurskoðunar deiliskipulaginu að ræða, heldur miðað við að byggja á gildum núverandi skipulags. Í starfsáætlun skipulagsráðs er gert ráð fyrir að vinna við endurskoðun miðbæjarskipulagsins verði umfangsmesta einstaka skipulagsverkefni ráðsins á árinu 2020, hvað kostnað varðar. Mikilvægt að endurskoðun skipulagsins sé unnin í góðri sátt og til framtíðar. Því var skipar sérstakur starfshópur með aðkomu allra flokka sem jafnframt á að tengja saman skipulagsráð og umhverfis- og mannvirkjaráð. Formaður starfshópsins er bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir og áætlað að starfshópurinn skili tillögunum sem fyrst. Næsta verkefni sem nokkrar nefna er Oddeyri neðan Hjalteyrargötu. Frá árinu 2018 hefur verið í vinnslu tillaga að breyttu skipulagi ritsins sem afmarkast að Hjalteyrargötu í vestri, Kaldbaksgötu í austri, Gránafellsgötu í norðri og Strandgötu í suðri. Tillaga að breytingu aðalskipulags var kynnt í október 2019 ásamt hugmyndum þróunaraðila uppbyggingu 4 fjölbýlishúsa, 6 til 11 hæðir. Haldinn var fjölmennur kynningarfundur í Hofi ásamt því að tillagan var kynnt almenningi á Glerártorgi. Í kjölfar auglýsingar tók skipulagsráð málið aftur til umfjöllunar og bókaði að með vísun til innkominna umsagna, athugasemda og ábendinga væri ekki rétt að byggja eins háa byggð og lýsing skipulagsbreytingarinnar gerði ráð fyrir. Sviðsstjóri skipulagssviðs hefur frá þeim tíma unnið að útfærslu tillögu þar sem reynt að koma til móts við helstu sjónarmið sem komu fram í athugasemdum. Má gera ráð fyrir að ný tillaga að breytingu skipulagssvæðisins verði kynnt íbúum og öðrum hagsmunaaðilum á næstu vikum. Þriðja verkefnið sem ég langar að ræða er skipulag Tryggvabrautar. Allt frá árinu 2018 hefur verið í gangi vinna við gerð deiliskipulags fyrir Tryggvabraut, frá gatnamótum við Glerárgötu og að Hjalteyrarbraut, auk þess sem skipulagið mun ná yfir atvinnulóðir norðan götunnar. Þar sem er að ræða þjóðveg er deiliskipulag unnið í nánu samvinnu við Vegagerðina og markmið vinnunnar að bæta umferðaröryggi á þessari umferðarmiklu götu, sem og endurskoðun á gatnamótum Tryggvabrautar við annars vegar Glerárgötu, Hörgábraut og Borgarbraut og hins vegar gatnamót Tryggvabrautar í Hjalteyrargötu. Fjórða verkefni sem ég vil ræða er Hvannavellir. Frá árinu 2015 hefur verslunarkeðjan Krónan haft í huga að byggja upp verslun á lóð sinni af Glerárgötu 36 og hefur skipulagsvinna fyrir svæði verið í gangi af og til síðan þá. Því miður hefur ekki náðst nægilega góð niðurstaða varðandi aðkoma að lóðinni til þessa, en mikilvægt að huga vel að umferðarmálum á þessu svæði. Þetta verkefni tengist auðvitað mjög náið skipulagi Tryggvabrautar. Unnið er áfram að málinu í samvinnu við hagsmunaaðila á svæðinu og er niðurstaða þeirra vinnu vonandi að vænta fyrr en síðar. 5. mál á dagskrá er stígaskipulag Akureyrar. Sem 15 verkefnið. Unnið hefur verið að sérstöku stígaskipulagi fyrir Akureyri frá miðju árið 2018 sem sett er fram sem breytingu á aðalskipulagi. Er skipulagið unnið í samræmi með markmið umhverfis- og samgöngustefnu og aðalskipulag bæjarins að auka hlut gangandi og hjólandi vegfarenda allt árið kring. Eins er í skipulaginu mörkuð stefnu legu útivistar og reiðstíga. Gert er ráð fyrir að tillaga aðalskipulagsbreytingu fari í kynningu á næstu viku. 7. verkefni sem ég vil ræða er öryggismál við Hörgábraut. Þann 7. febrúar síðastliðinn var slys á gangbraut á Hörgábraut við Stórholt, þar sem ekið var yfir á rauðu ljósi á gangandi vegfarenda. Frá þeim tíma hefur umhverfis- og mannvirkjasvið, skipulagssvið og Vegagerðin unnið að tillögum á úrbótum til að auka umferðaröryggi þessum vegkafla. Ekki náðist að klára þá vinnu fyrir lok marsmánaðar eins og að var stefnt, meðal annars vegna aðstæðna sem sköpuðust vegna COVID-19, en reynt verður
að hraða þessari vinnu eftir föngum og vonandi fáum við tillögu fyrr en síðar, núna bara á næstu vikum eða mánuði. 7. verkefni Holtahverfi. Frá árinu 2017 hefur verið unnið að deiliskipulag Holtahverfis. Stærstu hluti íbúðasvæðisins verður austan Krossanesbrautar en þó eru nokkrar lóðir sunnan við núverandi íbúðahverfi austan við Bónus. Deiliskipulag hefur ekki verið samþykkt en samkvæmt fyrirliggjandi tillögu gert ráð fyrir 304 íbúðum á 4 svæðum, auk stórra lóðar fyrir atvinnuhúsnæði nyrst í hverfinu við Hlíðarbraut. Skipulagið tilbúið til kynningar og var markmiðið að gera það núna í upphafi árs. Hins vegar var bruni í byrginu þessi valdandi að hraða þurfti vinnu á þeim reit sem gerir ráð fyrir uppbyggingu nokkurra sérbýla sem búsetuúrræði í félagslegu kerfi Akureyrarbæjar. Var því ákveðið að bíða með skipulag Holtahverfis þangað til að því loknu og má því gera ráð fyrir að Holtahverfi komi inn mögulega næsta haust. 8. verkefni Kollugerðishagi. Á síðasta ári voru unnar tillögur að rammaskipulagi fyrir íbúðasvæði Kollugerðishaga og Grænhól ofan og norðan við Síðuhverfi, ásamt því að könnuð var jarðstíft á svæðinu. Niðurstaða þeirra könnunar var að vegna mikillar jarðstíftar þykir svæðið við Grænhól, norðan Síðuhverfis henta síður til uppbyggingar, en Kollugerðishagi henti mjög vel. Markmiðið að ljúka rammaskipulagi fyrir íbúðabyggð í Kollugerðishaga á þessu ári og því næsta, eða eftir því sem tími og peningar leyfa. Þá hef ég lokið yfirferð minni yfir helstu skipulagsverkefni framöndan. Hver staða byggingar og skipulagsmála á Akureyri? En það næsta sem ég langar að ræða, með tilliti til uppbyggingu íbúðasvæða, atvinnusvæða og opinberrar uppbyggingar. Byrjum á umfjöllun íbúðasvæði. Við árslok voru byggingar sem ekki voru orðnar fókaldar eftirfarandi. Það voru 3 einbýlishús, 10 íbúðir í raðhúsum og 236 íbúðir í fjölbýlishúsum. Mikið af þessu nýúthlutað og því komið tiltölulega skammt á veg. 41 einbýlishús á lóð var laus til úthlutunar, þar af 7 í Hrísey. Í deiliskipulagi Melgerðisás eru 4 einbýlislóðar skipulagar en ekki lausar til úthlutunar enn sem komið auk einnar fjölbýlishúsalóðar. 10 einbýlishúsalóðir að auki teljast byggingahægar en eru ekki í auglýsingu vegna endurskoðunar skipulags. 3 við Lækjargötu, 5 við Miðholt, 1 við Norðurgötu og 1 við Lundargötu. Engin raðhúsa eða fjölbýlishúsalóð var í auglýsingu síðustu áramót. Í Hrísey voru 18 lóðir í auglýsingu, 7 einbýlishúsalóðir og 11 sumarhús. Athygli vekur að engri lóð var úthlutað í Hrísey á árinu 2019 þrátt fyrir 75% afslátt á gatnagerðargjaldi sem samþykkt var í bæjarstjórn á síðasta ári og gildi til ársloka 2021. Í Grímsey engin lóð laus til úthlutunar í eynni, enda þar ekki deiliskipulagi í gildi. Það vekur væntanlega athygli að síðustu áramót voru engar lausar lóðir fyrir raðhús eða fjölbýli á Akureyri. Hins vegar verður að horfa á það í ljósi þess sem ég sagði framar að búið að úthluta mörgum lóðum á undanförnu og alveg á eftir að hefja framkvæmdir við að minnsta kosti 8 raðhúsalóðir og 12 fjölbýlishús. Í heildina getur uppbygging óbyggðra en úthlutara íbúða í Hagahverfi því uppfyllt íbúðaþörf eins og hún skilgreind í aðalskipulagi Akureyrarbæjar til næstu 2 ára. Það hefur væntanlega ekki farið fram hjá neinum bæjarfulltrúa að það hefur hægst verulega á íbúðaþróun síðustu misseri og íbúðatala nær staði í stað síðasta hálfa árið. Með þróun íbúðafjölgunar síðustu ár þá er líklegt að Hagahverfi með 300 til 350 íbúðir óbyggðar, Holtahverfi þar sem við gerum ráð fyrir rúmlega 300 íbúðum, svo að þéttingarsvæðið Skarðshlíð þar sem við gerum ráð fyrir 60 íbúðum, muni dugi lengri tíma en núverandi íbúðaspá aðalskipulags gerir ráð fyrir. Þetta eru næstu 700 íbúðir sem ætti að vera fyrir rúmlega 1500 manns. Til viðbóta gæti svo bæst við íbúðir í miðbænum og Oddeyri 100 til 200 og hugsanlega á Kastsvæði Þórs 80 til 100 íbúðir. Ef það verður bara 1% fjölgun íbúða á Akureyri næsta árin, ættu þessi uppbyggingarsvæði að duga í að minnsta kosti 5 ár plús. Það verður líka í samræmi við stefnu í aðalskipulagi þéttingu byggðar og nýta betur þá grunnviði sem þegar eru til staðar. Mikilvægt hins vegar að hafa skýra sýn næstu byggingaverkinni sem kom í kjölfar þeirra sem ég nefndi hér fyrir, svo að við séum tilbúin ef íbúðaþróun horfir til betri vegar og þess vegna gert ráð fyrir að rammaskipulag Kollugerðishaga verði klárað á næstu 1 til 2 árum.
Nú langar mig aðeins að fjalla atvinnusvæði. Til að fjölga íbúum mikilvægt að fjölga atvinnutækifærum á svæðinu. Það hins vegar ljóst að lítið hefur verið byggt af atvinnuhúsnæði á síðustu árum. 15 atvinnulóðir voru í auglýsingum áramót sem voru byggingahæfar, þar af 1 fyrir þjónustustofnun og 1 fyrir hafnsækna ferðaþjónustu. Til viðbútar eru 9 atvinnulóðir við Tísnes í auglýsingum með fyrirvarum byggingarhæfi. Til eru 5 skipulegar lóðir við Sjafnanes en hafa hvorki verið auglýstar né gerðar byggingarhæfar. Lóðir við Torfunef og Oddeyrarbót hafa ekki komist til framkvæmda eins og áætlun stóðu til. Til þess að vekja áhuga uppbyggingaraðila er spurning hvort ekki sé þörf á sérstöku átaki þar sem áhugaverðar lóðir til uppbyggingar hér á Akureyri verði markaðssettar og kynntar með beinna hætti en við höfum áður gert. Eins hvort við eigum að lækka tímabundin lóðagjöld af einstökum svæðum þar sem við viljum fá uppbyggingu á stað og ég nefni það sem dæmi til dæmis Sjafnargötu. Næst langar maður að opinbera uppbyggingu. Hér eru nokkur verkefni. Fyrst er nefna Akureyrarflugvöll. Deiliskipulag fyrir Akureyrarflugvöll var upphaflega samþykkt í bæjarstjórn þann 7. september árið 2005. Í því er gert ráð fyrir umfangsmikilli landfyllingu fyrir flughlað og flugskýli sem enn hefur ekki komið til framkvæmda. Árið 2011 voru gerðar nokkrar umfangsmiklar breytingar á deiliskipulaginu sem meðal annars fólust í því að byggingarreitu fyrir flugstöð var stækkaði mikið frá því sem nú er. Hvoru tveggja flughlað með lóðfrí flugskýli og stækkuð flugstöðar eru því í gildandi skipulagi og ekki því til fyrirstöðu að hefja framkvæmdir á grunni þess. Í ljósi þess að nú virðist ríkja vilji til að fara í þessa uppbyggingu er mögulega tímapunktur líka að setjast niður með helstu leikendum og skoða hvort breytinga sé þörf á gildandi skipulagi eða hvort það dugi eins og það er. Öðru lagi langar mig að nefna Hólasandslínu 3. Skipulagning Hólasandslínu 3 hefur verið mikið upp á borði skipulagsráðs síðustu misseri og ár. Aðalskipulag Akureyrarbæjar gerir ráð fyrir að lína liggi sem jarðstrengur frá Rangárvöllum og sveitarfélagsmörkum Eyjafjarðarsveit og Ósa Eyjafjarðarár. Margar breytingar hafa verið gerðar bæði í aðalskipulagi og í deiliskipulagi vegna jarðstrengsleiðarinnar í góðri samvinnu við Landsnet. Það er nú svo komið að ekkert stendur á skipulagi Akureyrarbæjar svo framkvæmdir geti hafist. Svo aðeins Blöndulínu 3. Minni vinna hefur verið lögð í skipulagningu Blöndulínu 3. Aðalskipulag bæjarins gerir ráð fyrir að lína komi inn í bæjarlandi við Kífsá, en líklegt er að breyting verði gerð þar á, þannig að hún komi beint inn í spennivirki Landsnets á Rangárvöllum við endanlega hönnun línunar. Boltinn er í höndum Landsnets sem hefur verið að taka samtal við sveitarfélögin á línuleiðinni. Í farvatninu er breyting á svæðisskipulagi Eyjafjarðar í þá veru að gert er ráð fyrir útfærslu línunar í gegnum land Hörgársveitar en nákvæmlega verið útfærð í aðalskipulagi. Þessi breyting á svæðisskipulagi er gerð til þess að liðka fyrir hönnunarvinnu þar að ekki að þurfa að breyta legu línunar á mörgum skipulagsstöðum ef útfærsla hennar, eða nákvæm útfærsla hennar, verður önnur en fyrstu drög gerir ráð fyrir. Fjórða verkefni sem ég langar að nefna er uppbygging nýrra heilsugæslustöðva. Síðasta laugardag, þann 4. apríl, auglýsti Ríkiskaup eftir 2 1700 fermetra rýmum undir heilsugæslu til langtíma leigu. Krafa eru nálað við stofn- og tengigötur sem og almenningssamgöngur. Í auglýsingunni segir enn fremur. Í kjölfar þessar undanfarandi markaðskönnunar er ráðgert að hefja innkaupaferli leigu eða byggingu húsnæðis sem verður annarkvort gerður með þjónustukaupum eða með hefðbundnu leigufyrirkomulagi eftir því hvað niðurstöðu markaðskönnun skilar. Fyrirhugað er að fyrir lok árs 2020 verði komin á samningur við aðila sem á eða getur annars byggingu og hönnun viðkomandi húsnæðis og séð rekstur þess. Þá skal viðkomandi húsnæði afhent fullbúið að minnstakosti að hluta eigi síður en vorið 2023. Kostur er ef hægt er að afhenda húsnæði fyrir það tímamark. Við, skipulagsráð og skipulagssviði höfum átt í góðu samstarfi við Heilbrigðisstofnun Norðurlands og meðal annars gert ítarlega staðarvalsgreiningu fyrir uppbyggingu heilsugæslustöða. Niðurstaða þeirra greininga gerði það að verkum að við tókum frá lóð undir fjölbýlishús við gatnamót undirhljóðra Skarðshlíðar með það fyrir augum að hægt er að breyta henni þannig að hægt er að koma fyrir heilsugæslu á fyrstu hæð. Eins greindi niðurstaðar staðarvalsgreiningarnar að tjaldsvæðisreiturinn við Þórunnstræti hentaði einkar vel sem staðsetning. Við undirbúning markaðskönnunar Ríkiskaupa sem birt var á laugardaginn var hins vegar lítið samráð haft við okkur og okkar fyrstu viðbrögð sem stöndum hér að skipulagi bæjarins voru að það var erfitt að sjá hvernig við getum lagt til lóð eða svæði án undangengnar auglýsingar eins og reglu bæjarins gerir ráð fyrir. En
eftir fund sem ég, sviðsstjóri skipulagssviðs og forseti bæjarstjórnar áttum með forsvarsmönnum HSN í morgun, var það niðurstaðan að við myndum nú á næstu dögum leggja til 4 mögulega lóðir inn í hugmyndavinnuna, byggt á stafalsgreiningunni sem ég nefndi hér áðan, sem svo skoða frekar í samvinnu við Ríkiskaup. Mögulega leiðir þessi markaðskönnun Ríkiskaupa þó til þess að þeir finni hentugt húsnæði til leigu og þurfa ekki að byggja. Hentugt húsnæði sem uppfyllir þær forsendur sem stofnunin gerir. Það væri vel, en væntanlega þarf þó að skoða hvort staðsetningin henti skipulagslega séð vel og í framhaldi gera breytingu á aðalskipulagi til samræmis. Loks langar mig að nefna uppbyggingu á hjúkrunarheimili og lögmannshlíð. Umræða hefur verið stækkun hjúkrunarheimilisins lögmannshlíðar og mikilvægt að huga í tíma að skipulagsmálum svæðisins því þau geta alltaf verið tímafrek. Aðalskipulag þjónustusvæðisins við vestursíðu 9 gerir ráð fyrir stækkun en öll deiliskipulagsvinnan eftir og hún forsenda frekara hönnunarvinnu. Nú langar mig að ræða smá hugleiðingu áskoranir við þéttingu byggðar og umhverfisvænni samgöngumáta. Eitt meginmarkmið gildandi aðalskipulags þétting byggðar. Til að nýta betur þá grunngerð sem fyrir og stuðla þannig að styttri vegalengdum milli íbúða annars vegar og atvinnu og þjónustu hins vegar. Þétting byggðar vissulega umdeild, en til lengri tíma hvort tveggja umhverfisvænna sem og hagkvæmara skipulag fyrir rekstur bæjarins. Hlutfallslegu kostnaður við viðhald gatna, veitna, sorphurðu og snjómokstur á hvern íbúa lækkar, ef vel tekst. Göngu- og hjólafjarlægðir styttast, innviðir eins og skólar og þjónusta nýtast fleirum og auðveldara að halda út almenningssamgöngum. Styttri akstursfjarlægðir og aukið hlutfall gangandi og hjólandi vegfarenda felur í sér minni umferð og aukið loftgæði. Með hækkandi meðalaldur samfélagsins einnig mikilvægt að horfa til enn fleiri hluta eins og heimaþjónustu og tækifærin til útivistar og hreyfingar allt árið kring í sínu nánasta nærumhverfi. Síðast en ekki síst spara þétting byggðar óraskað land sem þá nýtist til landbúnar, bindingu kolefnis og eða sem vissvæði planta, fugla og annarra dýra. Með öðrum orðum við með þéttingu byggðar að þróa ný svæði með umhverfisvænum hætti án þess að bæta við rekstrar kostnað til langs tíma. En þétting byggðar einnig vant með farin svo dæmi sanna. Eignarhald lóða og fasteigna geta flækt uppbyggingarverkefni og eða þau mætt andstöðu vegna þess að þau ganga á græn svæði, skyggja á nærliggjandi byggð eða hafa áhrif á ásýnd bæjarins og eitthvað sem nefnt. Við þurfum að vanda okkur betur við þéttingu byggðar en önnur skipulagsverkefni. Það á jafnt við ákvarðanatöku, kynningu og samráð og deiliskipulagsvinnu sem og svo uppbyggingarferilinn allan. En höfum í huga að ávinningurinn mikill og hann getur leitt af sér betra, umhverfisvænna og fjárhagslega hagkvæmara samfélag til lengri tíma litið. Akureyri umhverfisvænt samfélag í fararbróti á landsvísu og höfum gríðarleg tækifæri til að gera enn betur og þétting byggðar eitt þeirra. Ég ætla að láta hér staðar numið. Þið getið fundið frekari upplýsingar stöðu byggingamarkaðarins í nýlegri ársskýrslu skipulagssviðs Akureyrarbæjar fyrir árið 2019. Efni hennar nákvæmt hlutverk skipulagsráðs og starfsmanna skipulagssviðs ætla ég hins vegar ekki að tíunda frekar hér. Ef eitthvað enn óljóst eða ef þið hafið einhverjar frekari spurningar stöðu skipulagsmála þá verð ég til taks í umræðunni hér á eftir. Takk fyrir mig. Það er formaður skipulagsráðs Tryggvi Már Ingvarsson lokið máli sínu og næstektu máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Já, takk forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa ágætu yfirferð. En það eru aðalega 2 atriði sem ég svona velta fyrir mér. Annars vegar það varðandi fyrirhugaða uppbyggingu á Oddeyrinni, þar sem við höfum nú þetta rætt. Ég ætla að segja hérna á þessu vettvangi þó það hafi verið öll saman í sal og á öðru formi. Höfum við rætt þetta mál og sko það eitt sem langar svolítið að spyrja varðandi það. Það þetta sem ég held að skipulagsráð og skipulagssvið bæjarins sé núna kannski verkefni sem að þetta fólk að koma að í fyrsta skipti og þessi hluta stjórnkerfin okkar sem svona varðandi ábyrgð okkar sem stjórnvald á framtíðar
svona vandamálum sem að geta stafað að húsnæði og íbúum og þeirra sem að hafa keypt sér húsnæði ákveðnum stöðum og í þessu tilfelli varðandi hækkun á sjávarmáli. Og mér langar bara að spyrja hvað forsendur liggja svona að baki því að skipuleggja byggð þarna út við sjóinn út frá þessu. Hverjar eru spárnar hækkun sjávarmáls hérna hjá okkur og hvernig er verið að hugsa það mál. Og svo er annað sem er varðandi stígaskipulagi sem að minnst var á, sem er í vinnslu og er bara að detta í einhverja kynningu skilst mér og þá langar mér bara að spyrja hvort að skipulagsráð á ekki eftir að fara saman yfir lokadrög, þar að segja eftir þess að ég best veit þá hefur skipulagsráð ekki fjallað lokadrög sem að verða til sett fram í samráðinu og mér langar að spyrja hvort að það verði ekki örugglega gert, þó það hvernig tímalínunni því. En það er ekki meiri bili, takk. Það var bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir lokin máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksen. Já, takk fyrir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Langar bara að byrja á því að þakka formanni skipulagsráðs fyrir yfirferðina. Það er stór verkefni framundan og hún vil ákveðin kannski bara byrja á því að hrósa skipulagsráði og skipulagssviði. Íbúunum var hleypt að mun fyrr að málinu heldur en hefur verið gert áður. Þetta er stórt og mikið mál fyrir íbúana eins og við höfum við staðið ykkur vel hingað til. Það er eitthvað að vesen með hljóði hjá þér. Nú er það? Það er fínt núna. Ok, já. Bæjarstjórn hefur verið með á öllum stigum málsins sem ég finnst bara mjög mikilvægt. Þannig að það náist góð sáttum en hrós ykkur fyrir vel unnið starf þarna. Varðandi þéttingu byggða þá er það afar jákvætt og líkt og formaður kom inn á áðan, þá er þetta bara jákvætt að geta nýtt innviðina sem fyrir. En ég er líka mjög mikilvægt að það er þéttingar. Já, heyrið ekki í mér. Það er eins og að komi bara svolítið brotið og bara dettur inn og út. Skrítið, heyrið í mér núna? Já, ég heyri mig í þér, en það kemur svona, fylgstu svolítið með, við bara stoppum þið af annars. Ok. Ég á ekki mikið eftir. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, varðandi kannski þéttingu byggða, þá er það afar jákvætt, en ég held að það sé líka afar mikilvægt að vanda vel til verka þegar við erum að fara inn í gróna byggð. Að við séum með skipulagi gott, reglurnar skýrar, þannig að þetta gangi vel fyrir sig. Þannig að íbúarnir í skipinni sem minnst fyrir þessu, þó svo auðvitað þetta sé alltaf eitthvað rask. En enn og aftur er þetta bara gríðarlega jákvætt skref varðandi það að nýta innviðina og nýta skólan okkar. Því að það er sífellt verið að fækka hjá okkur núna, það er lægri fæðingartíðni, þannig að við viljum endilega fjölga í bænum og nýta þessi tækifæri. En varðandi heilsugæsluna og uppbygginguna þar, þá bara vona ég það best og hlakka til að sjá eitthvað gerst í þeim málum. Og eins með miðbæjarskipulagið, ég hef mikla væntingar varðandi þá vinnu og hlakka til að sjá hvernig bæjarfulltrúi Hilda Jana leysir úr því. En annars þakka ég bara kærlega fyrir, ekki meiri bili. Það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksen lokið máli sinni og orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana, ég ætla að biðja ykkur að setja upp rafræna hönd ef þið viljið fá orðið. Hilda Jana Gísladóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég byrjaði að þakka Tryggva, formanni skipulagsráðs, kærlega fyrir yfirferðina. Það voru bara aðal hugleiðingi mín, svo sem eins og okkar allra væntanlega þessa dagana er svolítið þetta ástand sem við erum í dag, þetta COVID-ástand og hvaða það einhvern veginn virðist snerta alla fleti okkar samfélags. Og ég er hugsi yfir
meðal annars skipulagsmálunum þar. Þannig erum við auðvitað að fara yfir svona þetta framtíðarsýn sem við höfum og höfum haft fyrir COVID. Mér langar svona aðeins að fá inn í umræðuna af því að þegar það kemur síðan að því að spyrna við og ég hef mikla trú á samfélaginu okkar þrátt fyrir að maður detti stundum niður í sko ómöguleikann og svartsýnina, þá hef ég mikla trú á samfélaginu okkar en þá þarf ofta að bregðast hratt við en á sama tíma faglega, meðal annars þá með íbúasamráðu sem að getur verið góð leið til þess að taka ákvarðanir þannig. Og mér langar svona aðeins bara að velta því upp þeim vangaveltum hvort og hvernig við getum verið sveigjanleg gagnvart bæði atvinnulífi og breytingu sem eiga eftir að eiga sér stað, frekar til hugleiðingar heldur en endilega sem spurningu til Tryggva, heldur bara til svolítið okkar allra að við og kerfið þurfum að vera reiðubúin að skipta skoðun þegar að mikla breytingar eiga sér stað í sveitarfélaginu með einhverjum hætti þó við höldum okkar kúrs að sjálfsögðu þangað annað kemur í ljós ef svo má orðið komast. En það eru ansi mörg mikilvæg verkefni og ég held að eins og Tryggvi kom vel inn á að þá er kannski ekki síst varðandi þessi ríkisverkefni að það standi ekki á okkur og það finnst mjög gleðilegt að vera jafnvel að ganga svo langt að vera reiðubúin með 4 svæði fyrir staðvaldsgreiningu þó auðvitað það hefur verið heppilegra að við höfum bara átt sæti að borðinu það í samráðinu að þá tel ég mikilvægt að við séum einmitt að hugsa okkur sem þjónustu aðila í því samhengi að það strandi ekki á okkur hvort sem það að koma á rafmagni eða fara í uppbyggingu á heilsugæslustöðvum eða flugvellinum og þetta og varðandi miðbæinn, við vitum auðvitað ekkert alveg nákvæmlega hvernig og hvort að fjárfestingar geta verði með einhverjum hætti öðruvísi en að því að bæjarfulltrúi Ingibjörg sagði hvernig ég ætla að leysa þetta miðbæjarskipulagsmál. Ég ætla ekki að gera það. Ég ætla að gera það í samvinnu við ykkur og síðan hagaðila og notendur. Af því það besta leiðin vegna þess að ef að við finnum ekki leiðir til þess að byggja fallegan og flottan miðbæ sem eftirsóknarverður fyrir bæði fyrirtæki og íbúa, gangandi og hjólandi og akandi og þeir sem vilja leggja bílunum sínum og svo framvegis. Þar sem að viðskipti halda ekki áfram að blómstra og þar sem okkur líður ekki vel að þá verður okkur misheppnast. Þannig að ég lít á þetta sem samstarfsverkefni okkar og ég held að það sé mikilvægt að horfa á það þannig og mikilvægt verkefni. Síðan auðvitað getur vel verið, maður veit ekki alveg hvernig hlutirnir spilast núna, þetta rétti tímapunkturinn. Við þurfum auðvitað líka að ná að anda á sama tíma og við viljum vinna faglega en við þurfum kannski líka að vinna hratt. Þannig að þetta er svolítið sérstakt að velta fyrir sér skipulagsmálum á tímum COVID. Þetta er svona, manni finnst einhvern veginn allt vera með spurningamerki fyrir aftan það sem áður voru staðreyndir. En ég held aðalmálið sé að í þessu eins og öðru að við vinnum hratt og við vinnum örugglega, við vinnum faglega samt líka og í góðu samráði. Þannig að já, ég vil bara þakka fyrir þetta innlegg og þarna fullt af mikilvægum verkefnum og svo séum við bara reiðubúin að vera liðleg og fylgja tímanum því þetta eru sannarlega flóknir tímar sem mikil áskorun fólkin í bæði fyrir okkur, íbúa og atvinnulífið þetta ekki síst og það við allavega verðum öll á tánum í því hvort sem það í skipulagsmálum og öðru. Takk fyrir. Það Hilda Jana Gísladóttir lokið máli næstekti máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka Tryggva fyrir bara mjög fína stefnuræðu. Þarna farið á tiltölulega snarpan og vel ígrundaðan hátt bara yfir helstu mál sem að skipulagsmálum snúa og ég vil bara þakka fyrir mjög svona málefnalega umræðu og það hefur verið að horfa fram í tíman en ekki að taka stöðuna eins og hún eða var. Það alveg til fyrirmyndar. Takk fyrir það. Það náttúrulega alveg ljóst að eins og fram hefur komið að við erum náttúrulega á mjög sérstakun tíma akkurat núna í þessari COVID-umræðu. Ég vil nú samt kannski velta því bara upp að COVID eitthvað sem komið og það fer. Allavega var það þannig með spænsku veikina á sínu tíma. Og ég veit ekki hversu mikið samfélagi kemur til með að breytast í sjálfu sér á þessum stutta tíma sem þetta var ef allt gengur eftir.
Þannig ég held að þetta nú bara að horfa fram í tíman og ætla það að hér verði hlutirnir í góðu lagi eftir kannski nokkra mánuði, 2-3 mánuði. Og þá bara spurningin hvað við getum gert. Það alveg rétt sem hefur komið hérna fram að þarf að huga eins að því hvernig þetta mæta verktökum og þeim sem eru nú þegar með lóðir og svo aftur hitt sko hvernig getum við ýtt undir framkvæmdir. Við náttúrulega þurfum að fara í framkvæmdir sjálf og ýtt undir þær, hafa þá tilbúna lóðir sem eru marga hverja til. En við þekkjum það líka ef allt fyrir á stað að þá verður þetta kannski tiltölulega fljótt að fara í hagahverfinu og þéttingarreitirnir sem slíkir í bænum, það mun taka tíma að koma þeim í gegn. Eins og Tryggvi bendir á í sjálfu sér í sinni ræðu að þá þetta kannski það flóknasta sem við gerum. Það að fara með þéttingarreiti af stað. Og við sjáum það bara á umræðinni sem varð reitinir og eyri þegar við ákvaðum að leyfa þessari hugmynd að fara út í kosmósi bara til umræðu, þessa byggingu sem þessi byggir hafði huga á og hefur huga á að byggja þarna. Það var algjörlega án skuldbindinga á okkar hálfu, samt varð umræðan svo að við varum búin að ákveða að gera þetta, sem dálítið sérstakt. En það segir okkur líka það að við þurfum að fara mjög vandlega í gegnum það hvernig við vinnum þessi skipulagsmál, bara svona yfir höfuð. Og það greinilega ekki alveg einfalt að senda svona hugmyndir út í umræðu og ætla fólki að taka svona kannski málefnalega afstöðu, ræða með kosti og galla og síðan það kannski fyrir okkur að skynja þá aðeins hvernig landið liggur og taka síðan ákvörðun einhverju leið út frá því. Þannig að þetta vandi. Það sem að ég vildi kannski bara ítreka að ég sé í Kollvikshaganum að það verið að gera ráð fyrir að klára rammaskipulag fyrir 2021-2 en við getum ekki gert fyrir að deiliskipulagið tilbúið ef ég þekki skipulagsmálið rétt. Þannig ég spyr þá líka sko hver þá ætlunin með deiliskipulagið þannig að við getum allavega haft þetta tilbúið, þetta svæði og nokkuð svona skikkalegum tíma þegar þar að kemur og ég vil allavega horfa þannig á málin að nú sé að rætast einhverju leyti úr orku skortinni sem hér hefur verið eða þessum tappa sem hefur verið í flutningskerfinu að einhverju marki, þannig að það ætti að hjálpa til, það stendur til að stækka flugstöðun og flughlaðið og við verum að gera ráð fyrir því að það verði þá svona ákveðin innspýting í atvinnulífið á svæðinu þegar þessir þættir komast á betri rekspöl heldur en verið hefur. Og það lítur að þýða það að maður skildi halda að hér yrðu fleiri atvinnutækifæri til sem þýðir þá sennilega það að hér myndi fjölga fólki eitthvað hraðar heldur en nú er. Og ég held að það sé mjög varhugavert að gera ráð fyrir því að fólksfjölgun verði ekki meiri heldur en í dag. Þetta í raun og veru algjörlega óásættanlegt að minni hálfu. Og við verum líka átt okkur á því að við erum í dag með innviði sem að bera töluvert meiri íbúafjölda og þetta kannski eitt af því sem bara grundvallar atriði til að koma rekstri á réttan kjöl og okkur veitum nú ekki af öllum tækifærum til þess eftir að þessu linnir sem nú í gangi því að nú stefnum við náttúrulega í aukna skuldbindingu eins og verður sennilega komið að á eftir. Þannig að ég svona velti bara þessu upp og það sem að ég svona var líka að horfa til það eins og með Akureyrarflugvöll að þar erum við með skipulag. Ef að flughlaðið verður nú gert þá þurfum við að gera klára lóðir hef ég haldið undir flugskýli sem að gert ráð fyrir að rísi þar og menn hafa nú verið að tala Arctic Maintenance að setja þar upp ákveðna starfsemi. Og það bara, ég velti því þá bara hvernig við horfum til þess. Blöndulína 3 þar erum við kannski með eitt sem við þurfum að velta fyrir okkur miðað við viðbrögð íbúa sem hafa orðið þegar það var farið að ræða það að taka loftlínuna beint inn á Rangavelli. Þar til dæmis eitt sem við þurfum að velta verulega fyrir okkur því að það var gert ráð fyrir því að loftlína endaði við Kífsá og þaðan kemur svo jarðstrengur inn á Rangavelli. Og við erum náttúrulega að fara þarna þéttbýlssvæði, þetta rétt fyrir ofan Giljahverfið
og við ætlum að fara að byggja þarna upp í hlíðina í Kollgerðishaganum til dæmis líka, þannig að það eitthvað sem við þurfum þá að spá verulega vel í hvort það bara yfir höfuð hægt, og þar þurfum við að eiga mjög ákveðna samræði til dæmis við Landsnet áður en að nokkuð verður ákveðið því efni. Þannig að ég alveg sammála því í sjálfu sér að við þurfum að horfa til þéttingar byggðar einhverju marki, en kannski, og það var náttúrulega gert þegar að nýjasta aðalskipulag var samþykkt, spurningin bara hvernig við ætlum að vinna okkur út fyrir þessu. Og ég held að þéttingin muni taka lengri tíma heldur en við erum kannski ekki ráð fyrir. Ég held að við verðum alltaf að hafa nægar byggingalóðir á nýbyggingarsvæðum til þess að vera með í gangi samhliða þéttingun. Svo getum við líka veltið fyrir okkur, ef við ætlum að þétta nægilega mikið, verður þá ekki að fara að byggja lengur upp í loftið heldur en gerum bara yfir höfuð. En þá erum við farin að breyta bæjarmyndina þessi mikið, og það eitthvað sem að fólk vil. Ég ætla að láta þetta gott heit í bili. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar líkt og öðrir að byrja að því að þakka Tryggva Má fyrir hans ágætu ræðu og líka taka undir það með bæjarfulltrúi Gunnari og þeim sem að tala hér að Tryggvi hefur nú gjarnan þegar hann að fara yfir skipulagsmálin hort fram í tíman. Hann er vakinn og sofinn í skipulagsmálum og hefur stýrt þessu ráði afskaplega vel og mér finnst ástæða til að hrósa honum fyrir það og líka þá samvinnu sem hann hefur sýnt í skipulagsráði. Það hefur verið góð samvinna milli aðila og menn hafa reynt að leysa málin innan ráðsins sem hefur verið að mínum að verið til algjöra fyrirmyndar. En það er kannski það sem við langar aðeins að fara inn á, það menn eru búin að tala vítt og breytt um þetta og ég ætla kannski ekki að fara að endurtaka hluti hjá fólki, en við langar aðeins að fara inn á þessa hluti sem að snúa að framkvæmdu ríkisins. Eins og kom fram í aðgerðaáætlun okkar, þá erum við að leggja áherslu á að það verði breytingum á deiliskipulagi í þeim efnu verði flýtt og eitt af því sem við erum að horfa á náttúrulega hjúkrunarheimili. Eins og menn vita þá samþykkti bæjarráð í síðustu viku að lýsti yfir vilja sínum til þess að það yrði farið í byggingu hjúkrunarheimilis hér á Akureyri og mér og bæjarstjóra var falið ásamt bæjarstjóra og sviðsstjóra fjársýslusviðs var falið að ræða við ríkið með þetta mál og Ásthildur bað mig að koma með á fundinn og við fundum með þeim í dag og það er fullu vilji til þess að fara áfram í verkið og við munum aðeins ræða þetta í bæjarráði á morgun og fara yfir niðurstöðu þeirra viðræðna, en það er þá skipulagið þá út í vestursíðu sem ég langar að spyrja hvernig við getum komið því sem hraðast í gegn. Það er náttúrulega hægt að fara á stað áður með samkeppni bygginguna og svo framvegis á hana akkurat að deiliskipulagið þarf ekki að klárast áður en það gerist, en eins og maður aðeins að velta yfir hvað svona tímafaktori í slíkri vinnu og fá það hjá Tryggva hvort að geta aðeins upplýst okkur það. Ég er líka að taka undir með bæjarfulltrúa Gunnari að það þarf aðeins að huga þessari flughlaðsuppbyggingu, þar að segja deiliskipulag og Tryggvi kom ágætlega inn á það í ræðu sinni að það væri kannski rétti tímapunktur til þess, en hins vegar það þannig með byggingu flugstöðar að ég var nú í þessum verkefnahópi sem var fjallað byggingu flugstöðar og þar er gert ráð fyrir því að flugstöðin rúmist innan þess skipulag sem til staðar, þannig að það þarf ekki að gera breytingu á skipulag vegna uppbyggingar flugstöðurnar en mögulega þarf að skoða deiliskipulagi vegna flughlaðsins og ég held að það sé mikilvægt að menn hafi það í huga. En ég ætlaði bara að tala um þetta, mér finnst þetta að vera ástæða til þess að fá fram í umræðunni, en annars ég bara góður og þakka fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu. Ég ætla að biðja varaforsetann að taka stjórn og gefa mér orðið. Já, bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir tekur til máls. Takk fyrir það. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, mér langar líkt og aðrir að þakka Tryggva Má Ingvarssyni fyrir mjög svo greinagóða ræðu og yfirferð á skipulagsmálunum. Og svo sem ekkert mikið við þetta bæta það sem hefur komið fram, ég er sammála því sem hefur komið fram hérna í umræðinu stærstu leyti. Ég er ofboðslega ánægð með hvernig skipulagssviðið og skipulagsráð hefur einhvern veginn
verið á tánum og með nánast allt undirbúið þar sem að við erum að velta fyrir okkur núna á þessum tímum, að flýta jafnvel og einmitt ríkisverkefnin. Og mér langaði aðeins bara til að bæta við þarna og það varðar flugvöllinn. Á sínu tíma var gefið út framkvæmdaleyfi og ég hefði haldið að að það væri hægt að byrja ansi hratt og það væri gott ef að Tryggvi gæti kannski upplýst okkur það hversu hratt væri hægt að byrja á að flytja til dæmis olíutankana og undirbúa verkið. Hvort að það þarf einhverja sérstakar skipulagsbreytingu eða tíma í það. Að öðru leyti þá bara tekið undir það sem fram hefur komið í máli bæjarfulltrúa, ég held að við séum þokkalega sammála svona flesta hluti. Það má hins vegar velta fyrir sér þetta ýmsu, og þessi framtíðarsýn í þéttingu byggðar og hversu langt við erum komin í því og hvaða tíma það tekur og hvernig við ætlum að vinna þau mál kannski betur í gegnum bæjarfélagið og fyrir íbúa. En að öðru leyti bara takk fyrir kærlega og hlakka til að fylgjast með og fá heyra svörin. Já, bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir lokið máli sínu. Þetta svolítið sérkennilegt, þurfum ekki að lappa aftur í sætið. En ég færi þessast aftur stjórn fundarins. Já, takk fyrir það. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Líkt og aðrir vilja þakka þér Tryggvi fyrir bara mjög greinargóða yfirferð og tek undir hólið líka bara hvernig ráðið hefur staðið á málum og þú, eins og ég hef nú oft gert áður, ég held ég hafi gert það hvert einasta skipti sem þú er farið með þessa ræðu. En ég held líka í hvert einasta skipti sem þú hefur farið með þessa ræðu hef ég ýtt á þig varðandi nöfnuðina Tryggvabrautina. Mér finnst þetta mál hafa tekið gríðarlega langan tíma og þarna erum við að tala umferðar óöryggi sem bara við verðum að taka á. Þannig að bara enn og aftur vil ég ýta undir það og ég veit að þetta tekur tíma og samvinnu og allt svoleiðis en mér finnst þetta orðið heldur langur tími. Mér langar aðeins að velta upp að því að fólk hefur svona nefnt við mig að það hefur pínu áhyggjur varðandi umferðar álag sem að er í rauninni þegar orðið við Glerárgötuna og Tryggvabrautina. Hvernig það muni koma út þegar verslun og íbúðir verða komnar á Hvannavallareitin. Ég veit á að koma hringtorg og allt svoleiðis en það sem að fólk hefur áhyggjur að eru gatnamótin Tryggvabraut Glerárgata. Ég bara vil fagna því náttúrulega líkt og við örugglega gerum öll að fara af stað varðandi heilsugæsluna og finnst þetta fyrirmyndar að þið verið bara tilbúin í þeim efnum. Það sem að við höfum kannski aðeins lagt áherslu á að það er til dæmis aðgengið að heilsugæslunum, að það verði hugað vel að bílastæðamálum og langbest væri náttúrulega að það væri innangengt, þannig að væri bílastæðakellari þannig að þeir sem eiga erfitt með gang og að koma sér á milli staða að það væri þá hugað að því. Svo langar mér nú bara að brýna okkur öll varðandi uppbygginguna á öldrunarheimilunum að við lærum af fyrri reynslu og högum byggingu og hönnun líka út frá rekstrarhagkvæmni því að við höfum nú aðeins fengið í hausinn varðandi reksturinn við uppbygginguna á lögmannslíð þannig að bara til að brýna okkur öll og tek bara undir þeim sem að hafa rætt varðandi þéttingu byggðar, eins og þú sagði sjálfur. Þetta er oft erfitt og flókið og tekur gríðarlega langa tíma. Auðvitað erum við öll að tala fyrir þéttingu byggðar því að oftast er það hagkvæmt, ekki alltaf. Þannig að en allan að það fari ekki uppbygging hér í bænum fari ekki að hægja á sér vegna þess að við séum eitthvað sein með úrræði. Varðandi tímabundna lækkun og lóðagjöldum, mér finnst bara velkomin til greina við hugsum það og því við þurfum að styðja við atvinnulífið og ég held að þessi tími, COVID-tími og þessi skrýtni tíma núna sem að COVID kemur með sér muni hafa gríðarlegt álag og högg fyrir atvinnulífið hér á svæðinu og þó að komi til rafmagn og uppbyggingu flugvallar þá eru mörg hver fyrirtæki sem að þurfa örugglega stuðning og þetta
er örugglega fín leið til þess að hvetja til uppbyggingar. Ég held að ég sé bara komin með í bili. Það er bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir lokið máli sínu, næst tekið til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætlaði nú aðeins að fá að skjóta inn smá viðbót. Það snýr kannski að þessi miðbæjarskipulagi og reyndar þessum reytum sem eru búin að vera ansi lengi í umræðunni. Tryggva Burðardal reyturinn og Hvannavellirnir í sjálfu sér líka. Sko, ég var var við það á fundi sem við áttum með miðbæjarskipulaginn daginn að það eru svona, koma alltaf fram mismunandi skoðanir það hvernig best væri að gera hlutina. Nú held ég við sem bara komin þangað að við munum aldrei ná 100% samkomulagi hildar myndina sem slíka og það sé bara orðið allt í lagi að við erum þó komið það langt í þessu, sýnist mér og í mörgum öðrum málum, að við förum bara að greiða atkvæði og bara taka af skarið að fara að klára þessa hluti og koma þeim í gang. Þó einn eða tveir sé ekki sammála eða þrír, það bara skiptir það ekki orðið neinu máli vegna þess að kannski eru þessi mál ekkert svo sérstaklega íþyngjandi sem slík miðað við það hvert málin eru komin. Og ég bara mælist til þess að ef við förum að hittast aftur og ræða þessi mál, það verður bara borið upp, viljum við hafa þetta svona eða viljum við hafa þetta hinsegin og við bara tökum af skarið, klárum þetta, komum þess að stað. Annars verður þetta enn eitt kosningamálið. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls formaður skipulagsráðs, Tryggvi Már Ingvarsson. Takk. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég langar að byrja að þakka hlý orð í minn garð og okkar sem stöndum að skipulagi bænum. Ég ætla að fara bara gegnum þessar spurningar, lið fyrir lið. Bæjarfulltrúi Sóley Björk, þú minntist á uppbyggingu á Oddeyri og hækkun sjávarborðs. Þetta er vissulega eitthvað sem við þurfum að skoða. Þetta var skoðað í rammaskipulagi Oddeyrar og mun vera aftur skoðað í skipulagsvinnu sem framundan er. Og þá myndi ég ætla þá helst þannig í deiliskipulagsvinnunni. Þetta er ein forsenda skipulagsvinnunar. Eins og ásamt hlutum eins og vindálagi og grundun sem var líka til umræðu þegar að þessar tillögur voru kynntar Oddeyrinna. Það var umfjöllun hækkun sjávarborðs núna í Fréttablaðinu held ég núna helgina. Og þar kom fram svolítið svipað eins og við höfum verið að ræða í skipulagsráði að landris hér á Norðurlandi fylgir nokkuð veginn hækkun sjávarborðs eins og hefur verið og spáð er. Við erum svolítið á núllinu. En samt hefur þessu umræða verið að við þurfum að lyfta okkur örlítið upp sem sést í lægstu byggð. En þetta er eitthvað sem við þurfum bara að skoða betur og skoða betur í þeirri vinnu sem framundan. Og það er rosalega erfitt að fara í kostnaðarsamar rannsóknir svona snemma í ferlinu. Maður tekur þetta eiginlega bara bita fyrir bita og þetta er eitt af því sem sem er framundan að skoða betur. Stígaskipulagið, þú spurð hvort að skipulagsráð muni ekki lesa yfir lokadrög áður en það verður endanlega samþykkt til kynningar. Það hefur verið hátturinn hjá okkur í skipulagsráði að þegar þessi kannski grunnkonsept skipulagstölu eru komið fram og menn eru sammála þessum grunnkonseptum að þá höfum við bókað við heimilum sviðsstjóra skipulagsráðs að kynna skipulag á þessum forsendum. Og í bókun skipulagsráðs á síðasta fundi þá var samþykkt að leggja fram stígaskipulag til kynningar og samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Kynningin hefur dregist auðvitað vegna COVID-19 og svo líka vegna þess að Akureyrar hefur upptekin við COVID-19 en við ætlum að reyna að kynna þetta með rafrænum hætti, halda kynningafund á netinu bara svolítið svipað eins og bæjarstjórnarfundurinn er haldinn í dag. En ég vona að það verði gert á næstu vikum og bara eins fljótt eins og hægt er. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Isaksen, það er rétt þegar við þurfum að skerpa á reglum við uppbyggingu í grónum hverfum
og það á ekki verið í boði að við höfum, eins og nokkuð dæmi hafi verið síðastliðin ára að hafa opna grunna innan grænbyggð svæði. Og þannig að við þurfum að skerpa á reglum þannig að við gerum meiri kröfu til uppbyggingar þegar við erum að þetta byggð en kannski þegar við erum að byggja í á svæðum út frá bænum. Bæjarfulltrúi Hilda Jana, ég svo sem ég marka enga spurningu frá þér. Ok, bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Ég tek undir það að þétting byggðar tekur lengri tíma og við þurfum að hafa önnur svæði til uppbyggingar. Við erum með Holtahverfi, það við eigum eftir að taka svolítið umræðan það en það eru 300 íbúðir, bæði fjölbýli og það eru líka sérbýli. Og það er mikilvægt að við hröðum vinnu við rammaskipulag Kollafjarðarsaga. Við stefnum á það ennþá að klára það fyrir lok þessa árs. En það fer eftir hvort að það er svigrúm í starfsáætluninni. Því að vinna við Kollafjarðarsaga er pínulítið sveigjanleikinn í okkar starfsáætlun. Þannig ef það er einhver fjármunir í lok árs þá munum við klára málið, annars fer það yfir á næsta ár. Varðandi Blöndulínu 3, þá er ég bara alveg sammálaður að þessi umræða hvar Blöndulína 3 tengist inn í Rangavelli, hún hafa alveg eftir að taka þá umræðu, en það segir aðalskipulag okkar enn þann dag í dag að hún kom inn á Gífsá og við höfum ekkert samþykkt neina breytingu þar En nú eru Landsnet í stórum spennivirki og þeir eru ekki að fara að gera yfirbyggt spennivirki við Gífsá. Mér finnst það nokkuð ljóst að við þurfum að taka þetta mál upp á næstu. Tryggvi, það er eins og þessi... Tryggvi, býta aðeins. Það er eins og það hafi dottið aðeins út netið eða eitthvað hefur svona fraust í smá stund. Ok, hvar var ég komið þá? Þú varst búin með Gífsá og varst að svara Gunnari Gísla. Já, ég tekur hennar bara undir það að við þurfum að taka þessa umræðu og henni er ekki lokið. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin, þú spyr hver tímafaktor vinnu hjúkrunarheimilis. Við Pétur sviðstjóri skipulags ræddum þetta bara núna í síðustu viku og viljum bara helst hefja vinnu á morgun og hafa þetta klárt í haust. Það eru einhverjar kannski 3 mánuðir frá því við byrjum. Þetta er tiltölulega einfalt, aðalskipulag til staðar, þetta er bara deiliskipulag á grunni þess. Það þarf að ljúka þessu áður en við hefjum aðra hönnun. Bæjarfulltrúi Hallberg, þú spyr hversu hratt við getum byrjað á breytingum á flugvöllum. Það er bara gildandi skipulag. Heimilar okkur að gera það sem það stendur og við þurfum raun og veru bara að gefa framkvæmdaleyfi fyrir öllum. Já, og framkvæmdi geta bara að fara af stað á grunni þess. Það þarf ekki að fara í breytingu á skipulagi nema að koma einhverjar nýjar kröfur eða þarfir. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir, þú spurðir Tryggvabraut. Þetta verkefni búið að vera lengi við byrjum á Tryggvabrautaverkefninu eiginlega í rammaskipulagi Oddeyrrar og þetta hefur nú tekið sína stig á stigi. Við vildum vera komin lengra með á síðustu ári en það gerist undir þannig að fjármunir bara klárast og við stoppum vinnuna og byrjum svo bara aftur núna í ársbyrjun á nýju starfsári og ég vonast eftir því að þetta klárast sem fyrst. Þú ræðir umferðarálag sem gæti orðið vegna uppbyggingu verslunar á Hvannavallarreit og íbúða. Þetta er allt inn í þessari umferðarmódeli sem við erum að skoða í samvinnu við Vegagerðina og það er tillaga hjá Vegagerðinni að með því að hafa hringtorg á þessu stóru gatnamótum, þessum Glerárgata og Hörgábraut, Borgarbraut og Tryggvabraut mætast að virki þetta sem best. Eins að það sé hringtorg á Mósu Hvannavelli, þessi Hvannavelli komin á Tryggvabraut og þá verður umferðin það líkist hvað mest umferðina. Þú ræddir aðgengi að heilsugæslu og ég tek bara undir það. Við þurfum virkilega að hafa í huga gott aðgengi að heilsugæslu og það sé eins og þú nefnir. Þetta er bara góðu punkturinn í þá vinnu sem framöndan er að hanna heilsugæsluna þannig að þú gætir gengið þar þurru fótum inn. Síðan Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason, þú komst inn á
miðbæinn og vilja greiða atkvæði til Frank og ég raun og veru bara klára þetta mál eins og þú segir að þannig að það er ómögulegt að láta þetta velkjast endalaust og ég bara þér hjartanlega sammála og það sem er best það er að það fylgi þetta er svolítið sem við erum að gera með vinnuhópni núna, það fylgir pínulítið fé og alvara með störfum vinnuhópsins, þannig að leið og við klárum þessa vinnu og breytum skipulaginu, þá fer vonandi eitthvað að gera strax í kjölfarið. Ef við breytum deiliskipulaginu og svo gerist ekkert næstu 4 árin, þá verður þetta aftur vinna eftir 4 ár. Það er mín skoðun allavega. Með því að það sem er mikilvægast er að við förum að framkvæma í takt við skipulagi þegar skipulagsferlinu er lokið. Í því felst ákvörðunin. Þá hef ég lokið máli mínu held ég. Og þá er formaður Tryggvi Már Ingvarsson lokið máli sínu, orðið er laust. Það er fleiri ekki hvatt sér hljóðs, þá segir við þessari umræðu lokið þennan lið og þá er komið að 5. lið skýrslu bæjarstjóra til máls tekur bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir. Forseti og góðir bæjarfulltrúar. Frá því ég fór síðast yfir skýrslu bæjarstjóra sem var þriðjudaginn 17. mars, þá hefur dagskrá mín meira og minna snúist aðgerðir vegna COVID-19 veirunar. Það eru daglega fundir með sviðsstjórum þar sem farið yfir stöðuna og svo 2 í viku með ykkur í neðastjórn Akureyrarbæjar og sviðsstjórum og að síðustu eru það reglulegir fundir með aðgerðastjórn sem hafa verið í 3 viku. Það sem gerst hefur þessar síðustu vikur eru einfaldlega að okkur hefur á ógnarhraða verið kippt inn í heim rafrænna lausna og það gildir starfsemi allra sviða Akureyrarbæjar. Álagið við að finna lausnir hratt og örugglega hefur verið aðeins misjafnt eftir því hvaða þjónustu ræðir. En að því að það er ekki bara COVID, heldur líka gleðilegir atburðir, þá vil ég sérstaklega nefna utan COVID aðgerða, sérstaklega gleðilegan fund sem ég og formaður bæjarráðs og sviðsstjóri fjarsýslusviðs áttum með framkvæmdasýslunni og heilbrigðisráðuneytinu í morgun vegna byggingar hjúkrunarheimilis á Akureyri, en það er gert ráð fyrir að framkvæmdir getur hafist vonandi seint á þessu ári en allavegna að hönnunarsamkeppni og staðarval og hönnunarsamkeppni og hönnun hefjist í sumar. Nú eru grunnskólanir komnir í páskafrí en þar hefur aðsókn verið 3/3 af því sem getur talið eðlilegt og sama gildir leikskólana. Þetta hlutfall hefur þó gert starfsfólki kleift að sinna starfi sínu vel og ég vil hrósa þeim í hástert fyrir að standa vaktina með mikilli prýði og það sama gildir starfsfólk frístundar. Grunnskólanir hafa tekið gríðarlegt stökk í að leita lausna í fjár- og heimakennslu og er óhætt að segja að grettistaki hefur verið lyft síðustu vikur. Að því sögðu vil ég líka þakka nemendum og foreldrum þeirra fyrir framlag þeirra við að stökka á þennan vagn og það var allir hjálpast að við að láta þetta ganga upp. Það er líka alveg ljóst að við erum búin að læra ótrúlega margt og þegar aftur fyrir að sjá til sólar þá verður skólakerfið okkar allt annað og tækifærin fjölmörg til að halda áfram á þessari spennandi braut. Ég held að mér sé óhætt að fullyrða að það verður ekkert alveg eins og það var og það er stóra tækifærið. Félagsþjónustan sem í eðli sínu er mjög viðkvæm þjónusta hefur einnig tekið stóran skerf í notkun rafrænna lausna til þess að veita skjólstæðingum sínum þjónustu. Í stað þess að hittast, maður og mann, geta ráðgjafar nú veitt viðtalsþjónustu í gegnum netið á öruggan og þægilegan máta fyrir alla. Það hafa líka verið tekin stór skref við að færa ýmiss konar þjónustu í þjónustugáttina og nefni ég hér með dæmi fjárhagsaðstoð en nú er þessi tegund af þjónustu komin í þjónustugáttina þar sem hún á að vera. Það hefur verið mikið álag á velferðarþjónustuna okkar og starfsfólkið hefur staðið vaktina af einurð og æðruleysi. Ég vil nefna sérstaklega starfsfólk öldrunarheimila Akureyrar sem hefur staðið sig eins og hetjur síðustu vikur, þar sem gríðarlegt álag hefur verið og ég veit að það verður gríðarlegt álag þangað til við siglum aftur legnan sjó. Þær eru margar skrýtnar spurningar sem hafa komið upp en þeim hefur jafnharðan verið svarað að þessu góða fólki.
Það hefur komið skýrt fram á fundum mínum með sviðsstjórum og aðdánuvert að fylgjast með hversu lausnamiðaðir allir eru og hversu meðvitaður stjórnendahópurinn er að styðja hvort annað. Hvað varðar unga fólkið, þá hefur það verið og er áskorun að geta sagt með fullri vissu að við séum að ná til allra, en starfsfólk okkar í félagsmiðstöðunum, skólasmiðin og virkinu leggur hart fram við að ná til sem flestra, hvort sem það er í gegnum samfélagsmiðla, nú eða bara með því að hringja. Ég hef til dæmis heyrt á opnum húsum sem fara nú fram á netinu og takast alveg prýðilega og nú síðast sá ég að ungmennin eru hvött til að taka þátt í blöðruleik sem hófst í gær út allan bæ. Það er ekki bara bánsar í gluggum, heldur líka litríkar blöðrur hingað og þangað. Og eins og ég nefndi áðan þá hefur rafræn stjórnsýsla tekið heljarstökk og ég hefur gríðarlega ánægð með það. Fjöldi umsókna er að þjónustugátt sveitarfélagsins hefur sem fyrr segir aukist mikið og í raun er staðan svo að allar þær umsóknir sem við teljum að hægt sé að þjónusta þar í gegn eru annaðhvort komnar þangað eða eru nú í ferli. Ég vil að síðustu nota tækifærið og fá okkur öll í lið með mér að hvetja alla sem vettlinga geta valdið til þess að skrá sig í bakvarðasveit Akureyrarbæjar. Það er ekki bara verið að leita að heilbrigðismenntuðu starfsfólki, heldur fólki með alls konar menntunar reynslu sem getur nýst okkur þegar harðna fer á dalnum. Og þá held ég að þetta sé bara komið. Já, það er bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir lokið máli sínu og dagskrá þar með tæmd. Nú ætlaði ég að opna hérna augnablik. Ég ætla að lesa upp hvaða fundagerðir lagðar fram til kynningar en þá er ég náttúrulega farin út af fundargáttinni. Við gefum okkur bara smá stund til þess að ná í þetta. En eftirtaldar fundagerðir eru lagðar fram til kynningar, afgreiðslufundur byggingafulltrúa 19. mars, 27. mars og 2. apríl, bæjarráð 27. mars og 2. apríl, frístundaráð 25. mars, fræðsluráð 30. mars, skipulagsráð 1. apríl, stjórn Akureyrarstofu 27. mars, umhverfis- og mannvirkjaráð 27. mars og velferðarráð 1. apríl og hægt er að nálgast allar þessar fundagerðir á heimasíðu bæjarins. Ég vil að lokum óska öllum bæjarbúum sem og öðrum landsmönnum gleðilegra páska og segi fundi slitið klukkan 17:09. Takk fyrir góðan fund.